أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, киналго балагьарал. Нилъеца къаси бицине буго цо инсанасул тӀабигӀаталъул, инсанасул хасияталъул, жиб гьоркьоб ккун шайтӀаналъ нилъеда тӀад бигьаго кверщел гьабулеб, шайтӀаналъ нилъ бигьаго къосизарулеб. Гьеб тӀабигӀат гьоркьоб ккун шайтӀаналъ нилъер рекӀелъе бигьаго нух батулеб. Гьеб тӀабигӀат гьоркьоб ккун шайтӀаналъ нилъеда гьоркьоб бигьаго цоцадехун тушманлъи, цоцадехун рокьукълъи бижизабулеб тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ. Гьеб тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ хӀадисазул шурухӀазда, хӀадисазе баян кьурал тӀахьазда хъван бугоан, кигӀан кӀудияв вали вугонаниги, доба хъвараб къагӀидалъ бицунеб буго, кигӀан кӀудияв вали вугонаниги, хӀатта жинца дугӀа гьабун хварав чи чӀаго гьавизе кӀолеб, ай гьединав макъамалъул вали вугонаниги, гьеб тӀабигӀат гьев чиясулъ букӀун тун хадуса, шайтӀаналъ абулила, жиндир хьул къотӀуларин гьев чи къосизавеялсали абун. Гьеб тӀабигӀатги щибин абунани, гьеб ккола ццин бахъи. ХӀакъикъаталда ццин бахъи цӀакъ кӀудияб зарал бугеб тӀабигӀат буго чиясулъ. Гъолда тӀад кверщел гьабизеги кӀвечӀунани, ццин бахараб мехалъ, ццин бахараб гъолъ рекӀехъе инсан вукӀуневги вугонани. Щайгурого ццин бахараб мехалъ лъала инсанас гӀемер-гӀемерал гӀантажал абула, гӀемер-гӀемерал гӀантажалги гьарула. Хадуб ццин гӀодобуссараб мехалъ, рекӀекълъула чи, пашманлъула чи, щайгъуб, щайгурелъул ццин бахараб мехалъ цадахъ гӀакълу букӀунаро чиясул. ГӀакълу бугонаниги, ццималъ тӀад кверщел гьабун букӀуна чиясда гӀакълуялда. Ил ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «أول هذه الظاهرة جنون وآخرها ندم». Гьаб цциналъул авал букӀунила гӀантлъи, ахир букӀунила пашманлъи. Гьединхъе букӀунисеб гӀемерисеб мехалъ. Ва статистика абураб жо букӀуна, цӀех-рех гьабун, хӀалбихьун жиб чӀезабураб, гьеб статистикаялъ бихьизабулеб буго, росас чӀужуялда тӀамарал цӀаразул гӀемерисеб мехалъ цӀар тӀамараб букӀунила ццин бахъиялъ. Ай жиндир ццин бахун букӀинчӀеб анани жинца цӀар тӀамизе букӀинчӀеб. ГӀемер руго гьединал мисалал. Ццин бахунин абун цӀарги тӀамун, хадуцинги цӀар балагьизе лъугьарав рос, росаби. Цо гьитӀинаб, дагьабго заманалъ бахъараб ццин сабаблъун, цо щуго минуталъ бахъараб ццин сабаблъун, диналъул вацлъи, диналъул гьудуллъи хвезабула щуго лъагӀелалъ букӀараб. Жеги гьаб мехалъ бахъараб ццин сабаблъун гьаб диналъул вацлъи, гьаб диналъул гьудуллъи цӀилъизе кканани, тӀадбуссизе кканани жеги цоги щуго лъагӀелги къваригӀуна. Гьеле гьединаб зарал кӀудияб жо буго гьеб ццин бахъи. Гьел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьер-кьераб къагӀидаялъ, батӀи-батӀияб къагӀидаялъ хӀадисазда бицун буго, нилъ кантӀизарун руго, умматалде насихӀат гьабун тун буго гьеб ццин бахараб мехалъ цциналъ рекӀехъе рукӀине бегьунгутӀи. Цо Бухарияс, имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, кӀиязго бицараб хӀадисалда бачӀун буго, Жарият бин Къудамат абулев чи вачӀанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ос абунила: «Я Бичасул Расул, قل لي قولا وأقلل علي لعلي أعقله». Я Бичасул Расул, дида абе цо рагӀи, диде насихӀат, васият гьабе цо рагӀи, гӀемерги абуге дуца, дида ракӀалдаги чӀезе бегьалъе, дица гьелда гӀамалги гьабизе букӀине абун. Гъодин абураб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا تغضب», дур ццин бахунгейила. Цо гӀемераб жо букӀунаха абизе, гӀемераб жо букӀуна малъизе, васият гьабилан абун, насихӀат гьабилан абураб мехалъ. Аварагас абулеб буго, дур ццин бахунгейила абун. БичӀчӀана гъов сахӀабияс, гъос къабул гьабуна гъоб. Гьанже хадуги абулеб буго гъого чияс аварагасда: «Я Расулаллагь, жеги насихӀат гьабе дие, жеги васият гьабе дида», – абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъеги: «لا تغضب», дур ццин бахунгейила абун. Гьанжеги гъов сахӀабияс гьаб къабул гьабуна, гъов ццин бахъизе бегьунгутӀи, ццин бахараб мехалъ гъозул зарал кӀудияб букӀиналъ, аварагас нахъеги такрар гьабунаха дие гьабила абун. Лъабабизеги абулеб буго гъов чияс аварагасда: «Я Расулаллагь, дида васият гьабейила», – абун, цо батӀияб жо абизе хьулалда. Лъабабизеги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «Ла тагъдаб», дур ццин бахъунгила абун. Лъабго нухалъ такрар гьабун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов чи гьоркьов ккун, гъосда гуребгиха, гъов чи гьоркьов ккун нилъер тӀолабго умматалда аварагас бичӀчӀизабуна, гӀалайгьиссалату вассалам, ццин бахиналъул зарал кӀудияб букӀин. Ццин бахиналъ нахъе толеб лъалкӀ, гьебги гьелъулги зарал кӀудияб букӀин. Нилъеда лъалелъулха, ццин бахараб мехалъ, чияс тӀад, жиндаго тӀад гъосда контроль гьабизе кӀоларо. Ццин бахараб мехалъ, гьудуллъи хвезабула, ццин бахараб мехалъ, цо къокъаб заманалъ бахараб ццималъ руго, мисалалъ, чӀагоял чанги-чанги эбел-эменги лъималги барщарал. Гьелъ ццин бахиналъул зарал кӀудияб буго. Амма гъолдаго рекъон, гъолдаго релълъун ццин къулчӀизеги къулчӀанани, ццин бахараб мехалъ сабруги гьабунани, кигӀанго живго витӀарав вукӀун хадусаги гьеб ццинги къулчӀанани, гьелъухъ гьелдаго релълъараб киригиха кӀудияб бугеб, кутакалда кӀудияб кири. Кинин абунани, Абу Дарда абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Я Расулаллагь, дуллани гӀала гӀамалин юдхилуни аль-жанната». Я Бичасул Расул, дуца дун тӀовитӀе, дуца дида малъе гьеб гӀамал, гьеб гӀамал дица гьабураб мехалъ, гьелъ дун алжаналъуве лъугьинавулев. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла тагъдаб ва лакал жанна». Дур ццин бахунге, гьеб мехалъ дуе алжан букӀина абун. Ццин бахунге дур, гьеб мехалъ дуе алжан букӀинила. Цо хал гьабураб заманалъ, гӀемер бакӀалдеги щолаха къватӀибе гӀебеде, хасго хӀежалде гъоркьан ракьалдаса хьвадулеб мехалъ, чанги-чанги хӀукуматги бихьулаан, чанги-чанги бакӀалде хӀежалдеги щолаан. Лъаларо щиб гӀилла, кинниги цо Дагъистаналъул халкъ гьаб ццин бахиналъул рахъалъ гӀадамаздасан цере ккарабги ккола хӀисаб гьабураб мехалъ. Цоги-цогидал гӀарабазул бугеб сабурги, доз жанибе бачунеб къагӀидаги бихьараб мехалъ, нилъер Дагъистаналъул халкъ цо дагьаб гьаб ццин бахиналда аскӀоб сабур гьечӀеб руго. Батила гьалъие гӀиллаби гьаб жиндир заманалъ дин гьечӀолъи, гьаб гьоркьоб ккараб пробел гъолъги батила гьалъие гӀилла. Гьеб гуребги нилъер тӀабигӀаталъго рижин дагъистаниязул яги гьаб Северный Кавказалъул гьаб халкъалъул гьадинабгойищ гьаб бугеб, нилъеда гӀададиса гурелъулха абулеб, нилъер би гьалагаб бугила абун, нилъер горячая кровь бугила абун, нилъеде тӀабигӀаталъги ратлъиха нилъ гьадинал рижун ругел, сабру гьечӀел руго нилъ ццин бахиналда аскӀоб, хасго гьаб жо халлъула гӀолохъабазулъ. Хасго гӀолохъабазулъ. Гьебги хасго гьаб нилъер замана цӀакъго цӀакъ тӀатун буго, тӀибитӀун буго гьеб. Гали бахъанщинахъе бугин абунаги мекъса букӀинаро. Цинги гӀолохъабазулъги жакъад мекъаб пикру батулеб буго. ГӀолохъабазда кколеб буго, цинги абизеги абула гъоз, за слова отвечаю-ла абун. Цо, ну, жаваб кьелаха гӀолохъанчияс, жаваб кьечӀого букӀинаро рагӀабазулъ. Ну, ккананицин кверги борхизе. Гьеб мехалъ цо кьабун заргун чи ракьалдаги лъезе, гьагъаб жо гӀолохъабазда къуватин кколеб буго, къуват гуро. Мекъаб буго гъо пикру. Гьеб нилъеца гуро гьедин абулеб, гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадисалда бачӀун буго: «Лайса шадиду биссурагӀати», кутакав чи гурила цо чи ракьалда лъезе кӀолев чи, доба зар кьабун бугонаниги, гугарун бугонаниги, гьев ракьалда чи лъезе кӀолев чи гурила кутакав чи. «Иннама шадиду аллази ямлику нафсагьу гӀиндал гъадаби». Кутакав чи вуго ццин бахараб мехалъ жиндир нафс, жиндир черх кквезе кӀолев чи. Муттафакъун гӀалайгьи, хӀадис бицараб буго Бухарияс, Муслимица. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кантӀизарулел руго, хӀакъикъаталда унго-унгояб къуватги, унго-унгояб чиясул кутаклъиги букӀин, ццин бахараб мехалъ живго кквезе кӀолев вугонани. Хадуб, нилъеца гьанир цо церехъ рукӀарал салафу-салихӀун, хасго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, гьеб ццин бахиналда аскӀоб эзул букӀараб сабруги, эз жаниб бачин ццин къулчӀи, гьанир рехсела мисалал. Нилъеда лъала Къуръаналда буго сифат гьабун асхӀабзабазе. Расулуллагь, Аллагьасул Расулгийила, элгун цадахъ ругел асхӀабзабагийила сифат гьабулеб буго: «Ашиддау гӀалал куффари, рухӀамау байнагьум». Капурзабазе жал кутакал, жидедаго гьоркьо цӀакъ цоцазда гурхӀулел ругин абун буго асхӀабзабазе сифат гьабун Аллагьас Къуръаналда. Гьанже гъол асхӀабзабазе кисан гъоб щвараб? ХӀакъикъаталда гӀарабиял ислам бачӀинегӀан церехун рукӀана цӀакъ вахӀшиял. Гьеб жанибе бачизего лъаларел, сабруго гьечӀел, цинги гӀиси-бикъинаб сабаблъун кьибил тухумал ккун цоцалъ рагъулел чагӀи рукӀана гӀарабал, гьаб кинабго жо щвана азе аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьелъ нилъеца байбихьила тӀоцебе аварагасул мисалалъун, гӀалайгьиссалату вассалам, кинав авараг гьев, цо лъикӀал тӀабигӀатал рицунел ругонани, гьев тӀабигӀатазул бетӀергьанлъун жив вугев. Цо тарбия кьеялъул бицунеб бугони, тарбиялъул мугӀалимлъун жив вугев. Гьев аварагасул мисал рачина, гӀалайгьиссалату вассалам, цин тӀосере, хадув хутӀаразулги. Цо пуланаб къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабигун цадахъ мажлисалда гӀодов чӀарабалда гъазаваталъ щвараб давла бикьулев вукӀанила. ВачӀун цо гӀалхул гӀарабияв, гӀалахалда гӀурав чиха жинда шагьаралъул культура, адаб, цинги кин вукӀине кколеб гьеб жо бихьичӀел, гьеб жо лъаларел цо гӀалхул гӀарабияв вачӀанила, биххизабун мажлисгун, риххизабун гъол мухъалгун, аварагасда цевеги вачӀун, гъос абулеб буго аварагасдехун хитӀаб гьабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я МухӀаммад, агӀтӀинил мала, фал малу лайса малук ва лайса малу абик». Ле, МухӀаммад, гьеб дуца бикьулеб боцӀи диеги кьейила гьеб. Гьеб дур боцӀи гурила, дур инсул боцӀи гурила гьеб. ХъачӀ кӀалъалев вуго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагасул данде жаваб кинаб букӀараб? Гьиман авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьиман авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб мехалъ гъос абуна: «Садакъта, я ахал гӀараб, иннагьу малуллагь». Дуца битӀараб бицунеб бугила, дир гӀарабияв диналъул вац. Гьаб Аллагьасул боцӀи бугила. Гьеб мехалъ аскӀов вахъун чӀун вукӀарав ГӀумар, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар нилъеда лъалаха. ГӀумарица абулеб буго: «Я Бичасул Расул, виччан тела дун гьев гӀарабиясул габур къотӀизе. Фагьазал инсану тажаваза хӀаддагьу, цӀакъго гӀурхъаби рахъанила гьес, габур къотӀизе виччайила жив», абулеб буго аварагасда ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я ГӀумар, дагӀгьу, фа инна ли сахӀибил хӀакъи макъала». ГӀумар, живго тела гьев. ХӀакълъунго, налъиялъул бетӀергьанасе букӀунила ихтияр тӀаде лъугьун жиндирго боцӀи тӀалаб гьабизе. Ай, дов гӀарабияв, дов гӀалхул гӀарабияв вукӀун вуго, довги гъазаваталъ гӀахьаллъарав чи вукӀун вуго. Амма досул вачӀин букӀанаха вукӀинзе лъалареб. Жеги-жоги аварагасда гъодин кӀалъазе ккараб мехалъ гъолъ ццин бахъина гьабуна ГӀумарилги, радияллагьу гӀангьу. Амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги жиндир ццин бахъи къулчӀана, жаниб бачана. Нахъеги доб нилъеца цебехун бицараб мисалалде рекъон, гьаб бакӀалдаги гӀолохъабазе мисал: авараг вукӀанищ, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀинкъарав чи? ВукӀинчӀо. Гъосда аскӀор рукӀана гъосе рухӀ кьезе хӀадурал сверухъ мажлисалда асхӀабзаби. Гьагъал киналгоги аскӀор рукӀаго аварагас ццин къулчӀана, жаниб бачана. Дов гӀалхул гӀарабиясул вукӀине лъангутӀи аварагасда бичӀчӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ цинги лъазе ккола, гӀолохъабаздаги лъазе ккола, гӀолохъаба гурездаги лъазе ккола. Цо чияс дуде хъачӀаб рагӀи абуна, цинги цо чиясда вукӀине лъангутӀиялъ, хӀатта кигӀан дулъ гьечӀеб батананиги, дуде гӀайиб гӀунтӀизабуна, дуда гъоб жаниб бачизе кӀванани, дуца данде жеги-жоги лъикӀлъи гьабизе бажаранани, гьеб мехалъ гьагъаб мажлисалда, гьагъаб бакӀалда къурав чи мун гуро, къурав чи дов вуго, мун вуго бергьарав чи. Цоги нухалъ аварагасул мисал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Абу ЯгӀлаца бицараб хӀадисалда буго, аварагасул лъади Умму Саламатица, радияллагьу гӀангьа, бицунеб буго, авараг вукӀана жиндир рокъов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосухъ кодоб букӀана сивакги. Аварагасул къваригӀел ккун гъос ахӀана, гъос, аварагасул рокъове гъосе хъулухъалъе йикӀарай гӀадан, ццин ахӀана, гъолъ жаваб кьечӀо. КӀиабизе ахӀана, жаваб кьечӀо. Аварагасул гьурмада, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъалеб хӀалалъ цциналъул асар загьирлъанила. Гьанже гъой Умму Саламат аварагасул лъади къватӀиеги ун, гъой хъулухъалъе аскӀой йикӀизе кколей дой гӀаданха, дой аскӀой гьечӀолъиги лъан, гъой балагьизе къватӀие араб мехалъ, алда гъоя толей йиго дой къватӀи, боцӀи-хӀайваналдехун ясангъилей, дой ретӀедулей ятулей йиго гьалда дой. Гьеб мехалъ абулеб буго, аварагас дуде чанго нухалъ ахӀулеб буго, мун гьанисинги ясангъулей йигилан абун. Долъги абулеб буго, тӀаса лъугьа, жинда лъачӀо, жинда рагӀичӀо, ячӀуней йиго гъой, ЯчӀараб мехалъ аварагас кин гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, семизейищ семарав, ахӀдезейищ ахӀдарав, яги кьабизейищ аварагас гӀамал гьабураб? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Лавла хашятул къавди ла авжагӀтука бигьаза ссиваки». Дица дуда кьабизеги кьабун, гьеб дица дуда кьабараб мехалъ данде рецӀел босун къиямасеб къоялъ дидаги кьабизе гуреб анани, дица дуда гьалаб сивакги кьабизе букӀанилан абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ХӀалимлъи хал гьабе аварагасул, сивакалъ щиб жо чиясда унтулеб? Гьеб цо. КӀиабилеги аварагасул хӀисаб гьабе, хал гьабе, гъаравашалда кьабиялъ хӀинкъун вуго авараг жиндасан къиямасеб къоялъ рецӀел босила, данде жинда кьабила абун. Гьеб жо нилъеде, нилъ гьеб бакӀалдаса гӀемер рикӀкӀад руго. Гьелдаги нилъедаги гьоркьоб кӀудияб манзил буго, диналъул вацал. Гьелъ нилъ нахъе ккун руго гьеб бакӀалда кутакалда. Цинги хӀакъикъаталда чиясул хӀалимлъи лъала гьале гьадинаб ццин бахараб мехалъ. ГӀадамазда гьоркьов хӀалимав, цинги сабру бугевила абун цӀар букӀинзе бегьула чиясул, хӀакъикъаталда сабурлъиги, хӀакъикъаталда хӀалимлъиги борцунеб буго ццин бахараб заман. Гьелъ дов Лукъманул ХӀакимица, рахӀимагьуллагь, жиндир васасда гьабулеб буго гьадинаб васият, насихӀат: «Я бунайя, саласун ла тугӀрафу илла фи саласатин», лъабго жо бугила жиб лъабго бакӀалда гурони лъалареб. «Ла югӀрафул хӀалиму илла гӀиндал гъадаби». ХӀалим чиясул хӀалимлъи лъаларо ццин бахараб мехалъ гурого. «Ва ла югӀрафу шужагӀу илла гӀиндал хӀарби», бахӀарчиги лъаларо рагъда гурого. «Ва ла югӀрафул аху илла гӀиндал хӀажати», гьединго хӀакъикъияв диналъул вацги лъаларо къо тӀаде ккараб мехалъ гурого. Цо къоялъ ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, анлъабилев халифа, анлъабилев гӀадилав ритӀухъав халифа абула асда, гьав ккола ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, васасул ясалъул вас. Гьасул хвараб мехалъ букӀана 99 сон, ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз. Амма гьас танаха нахъе цӀар исламалъе, тана нахъе кӀудияб мисал, жакъад нилъеца анищ гьабун гуро нилъеда бажарулареб. Гьеб къокъаб заман жаниб, гьеб гӀолохъанаб гӀумруялда вукӀаго хвезеги хвана гьев, амма кӀудияб гӀадиллъи нахъе тана гьав чияс. Цо сордоялъ ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, жиндир рагӀияталъул, жиндир халкъалъул ахӀвал-хӀал лъазелъун, цинги лъица гӀадлу хвезабун бугеб, лъие щиб къваригӀун бугеб, къватӀиб бахъулеб къагӀида букӀана гъосул, гъосде щвезегӀан рукӀарал хутӀарал хулафаазулгиха, халкъалъул ургъел гьабун. КъватӀив вахъанила гьав, цадахъ вукӀанила асда, асе гьалмагълъун, гӀадлу-низамалда тӀад тарав чи. Жакъа нилъер мацӀалда шуртӀиха, полицияв абуни, щиб цӀар абунаниги, гьав вукӀанила цадахъ. ЦӀакъ бецӀаб сордоги букӀанила, гьал лъугьанила цо мажгиталъуре, жанире. БецӀаб жеги дагьаб бецӀаб мажгитги, мажгиталда кьижун вукӀарав чиясда хӀетӀеги тункун ГӀумар гӀодов кканила. Гьеб мехалъ гъов кьижун вукӀарав чияс бетӀерги эхеде борхун абулего ГӀумарде хитӀаб гьабун: «Амажнуну анта, мун гӀантав вугищила?» – абун. ГӀумарицаги абулего, гӀантав гьечӀила абун. Гьаб кинабго рагӀараб, кинабго бихьарав цадахъ вукӀарав асул гьалмагъас гъов кьижун вукӀарав чиясда кьабизехъин букӀанила. Гьеб мехалъ ГӀумарица абуна: «Живго те. Гьес дида гьикъана дун гӀантав вугищин абун, дицаги абунаха гьечӀин, щибха гьениб батӀияб ккараб жо бугила абун». Ай ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, жив муъминзабазул халифа, муъминзабазул амир, цо шагьаралъул гуро, цо хӀукуматалъул гуро, тӀолабго бусурбабазулго жив амир цевехъанлъун вугев ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гӀадатияв, цинги чияс абураб рагӀи, цинги ццин бахун гъоса къулчӀана ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Сабру гьабуна. Гъов жив бетӀерлъун вукӀине, жинда кодоб къуват, гуч букӀиналъе ГӀумар тӀамичӀо гъоса кьабизе. Гьеле гьединаб сабруги, гьединаб ццин жаниб къулчӀиги букӀана дол цересел чагӀазул. Гьединго цо нухалъ гьевго ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, нухдасан, къотӀносан унаго, асда нухда ватулев вуго мехтарав чи, гьекъарав чи. Гьанже шаригӀалда рекъон гьав муъминзабазул амирги вугелъулха, асе тагӀзир гьабизе ккола мехтун ватараб мехалъ, ва шаргӀияб хӀукуматги законги гъодинаб бугеб мехалъ. Гъосе тагӀзир гьабизелъун лъугьараб мехалъ, гъов мехтарав чи асде семулев вуго ГӀумариде. Гьеб мехалъ кьурун тӀадвуссун вуго ГӀумар. Гьоб кинабго бихьарал аскӀорги цӀехолеб буго: «Я муъминзабазул амир, гьев чи мехтунги вуго, гьев чи тагӀзиралъе мустахӀикъавги вуго, жеги-жоги дуда муъминзабазул амирасде эв семулевги вуго, дуца цинги жахӀаго толев вугин», – абун. ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, дида ракӀалда букӀана тагӀзир гьабизе, гьев диде семараб мехалъ, дир чорхолъ ццин багъарун бачӀана. Дие бокьичӀо дирго нафсалъул мурадазе гӀоло гьав чиясда тагӀзир кьабизе, бусурманчиясда тагӀзир кьабизе абун тана ГӀумарица радияллагьу гӀангьу. Щай гъоб тараб? Щайгурого, ГӀумаридаги ГӀумар гӀадинасдаги рагӀун букӀуна хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абулеб буго: «Ман лам якун фигьи саласу хисалин, лам яжид тӀагӀмал имани». Жиндилъ лъабго пиша гьечӀев чиясда иманалъул хӀакъикъияб тӀагӀам лъазе гьечӀила. ТӀоцебесеб, жагьил чиясул жагьлу нахъ чӀвалеб хӀалимлъи. Дов чи вукӀана мехтарав чи, мехтарав чиясул тӀолабго гӀакълу букӀунаро чорхолъ, гӀутӀролъ. Цинги мехтаравги вукӀана дов, жагьилав чиясул жагьиллъи нахъ чӀвалеб хӀалимлъи цо. Жакъа нилъедаги бокьарав чияс бокьараб жо абизе бегьула, абизеги абула. Цинги абунщинал данде нилъецаги абун, гьабурабщинал данде нилъецаги гьабун, гьеб мехалъ гьедин ругонани, батӀалъи щиб ккараб гъосдаги нилъедаги гьоркьоб, нилъги гъого чилъидал ккарал гьеб мехалъ. Жагьил чиясул жагьиллъи къабул гьабизе лъазе ккола, гъосул жагьиллъи нахъ чӀвазеги лъазе ккола. Цинги жагьилав чияс абураб жоги, цинги дурго гӀадинаб, мунго гӀадинаб макъамалъул чияс абураб жоги цойде борцизе бегьуларо. Жагьил чиясул жагьиллъи нахъ чӀвазе лъазе ккола чиясда. Гурого гъос гьабурабщинаб данде нилъецаги гьабуна, нилъги гъого чагӀилъидал кколел гьеб мехалъ. Гьеб буго цо. КӀиабилеб: «Ва варагӀун яхӀрузугьу гӀанил махӀарими», хӀарамаб жоса нахъ чӀвалеб варагӀги. Цо жо бикъанани, мисалалъе, хӀарамаб жо, лъиданиги бихьулебги гьечӀо, лъиданиги лъазехинги гьечӀо, гӀицӀго Аллагьасда гурого. Гьале гьаб Аллагьасда лъалеб букӀиналъ, дун Аллагьасда вихьулев вуго абун, лъиданиги вихьичӀонаниги. Гьале гьаб хӀарамлъиялдаса жо нахъ чӀвалеб варагӀги. КӀиабилеб. Ва лъабабилеб: «Ва хулукъун юдари бигьи аннаса», гӀадамаздехун хӀал рекъезабулеб тӀабигӀатги. ГӀадан батӀи-батӀияв вукӀуна. Цояв гӀедегӀарав вукӀуна, цояв цинги хӀинцав вукӀуна, цояв гӀакълу мукъсанав вукӀуна. Щинасдехун хӀал рекъезабизе бажаранани, гьеб рехсараб лъабабго жо чиясулъ гьечӀегӀан заманалъ, хӀакъикъаталда иманалъул тӀагӀам чиясда лъаларин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Диналъул вацал, гьаб кинабго нилъеца рачарал мисалазул мурад щибизе къваригӀараб? Хасго дие нахъеги бокьун ракӀалде щвезе гьадаб хӀадис. Къуватав чи кколаро жинца, жинда чи ракьалда лъезе кӀолев чи. Къуватав чи вуго жинда ццин бахараб мехалъ нафс кквезе кӀолев чи. Гьабгощинал хӀадисал, цинги Къуръанда бугел жеги бицинчӀо нилъеца, гъолдалъун мурад щиб нилъер диналъул, исламалъул? Мурад буго нилъ цоцазда гьоркьоб берцинго рукӀин, цоцазда гьоркьоб гьуинго рукӀин, гьеб буго нилъер диналъул мурад. Жакъад мисалалъе, дирго рагӀабазул жаваб кьолин, дица дирго жаваб кьолин. Цинги гьадинал пикрабиги рекӀелъ рукӀун, жакъа дуца кьабана гурищха, данде кьабичӀо дуда, метер цояс кьабула дуда гъосул бакӀалда. Гьеб мехалъ щиб гъолъул кколеб? Гьадинги гьаб къваридаб дуниялалда нилъ цоцалъ дагӀбадулел, цоцалъ къацандулел, цоцаздехун тушманлъи, жахӀда ккун, гьебищ нилъер мурад гьаб дуниялалъул рокъоб рукӀиналъ? Гьадинги къваридаб буго гьаб дуниял муъминчиясе. Мурад буго Аллагьас Къуръаналда абухъе, дол асхӀабзабазда сипат гьабураб кин, нилъ цоцазда гьоркьоб гурхӀел-рахӀму бугеллъун рукӀине. Ну, кинниги, кинал гӀиллаби ратананиги, нилъер иманалъул загӀиплъи батананиги, ахирзаманалъ рукӀине гӀадамал рукӀиналъ ратананиги, батӀалъи гьечӀо дин, дунги хутӀаралги нилъеда, хӀакъикъаталда нилъеда ццин кквезе кӀоларо жакъа къоялъ, нилъ цциналъ гъоркь лъола, нилъ цциналъ гъоркь рехулел руго. Кин бугонаниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьарун тарал насихӀатал руго, васиятал руго, малъа-хъваял руго нилъее умматалъе, ццин бахараб мехалъ, ццин нахъчӀвазе, ццин гӀодоб буссинабизе, щиб жо гьабунани нахъбуссунеб, сунца кӀвезабулеб ццин къезабизе щиб элъе дару бугебали. Гьезулги хӀакъалъулъ бицун телани цо-цоккун, тӀоцебесеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, ццин бахараб мехалъ агӀузу бахъе. АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Дица Аллагьасдалъун цӀуни гьарула жиб бачахъараб шайтӀаналдаса. Щайгури шайтӀан буго нилъ цо гьадин ццин бахизе тӀамулеб жо. Сулайман бин Сурад абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, дун вукӀана аварагун цадахъ гӀодов чӀун, гӀалайгьиссалату вассалам. Дагьал рикӀкӀадгӀан рукӀана кӀиго чи цоцазе семун ццин бахун кӀалъалел кутакалда. ХӀатта цинги цоясул цӀакъго-цӀакъщал ццин бахун букӀарабали гьумер букӀанила багӀарлъун бачӀун, гьаб кӀиябго бидурухъе букӀанила гьорон бачӀун. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инни ла агӀламу калиматан лав къалагьа ла загьаба гӀангьу ма яжиду». Жинда лъала цо рагӀи. Гьадаб квеш ццин бахарав чияс гьаб рагӀи абунани, доб ццин инзе буго досул абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим». Гьел рагӀаби ругила гьел. Гьебмехалъ гьал асхӀабзаби дозда аскӀореги ун, дов цӀакъго-цӀакъ ццин бахун вукӀарав, цӀакъго-цӀакъ ахӀдезе лъун вукӀарав чиясда абулеб буго, аварагас дуда абулеб бугин: «ТагӀавваз биллагьи минаш шайтӀанир ражим». Дуца Аллагьасдалъун цӀуни гьабе, ай агӀузуги бахун, шайтӀанасан цӀуни гьарейила абун. ХӀадис бицараб буго Бухарияс, Муслимица. ТӀоцебесеб дару, батӀалъи гьечӀо рокъо. Цинги нилъ малаикзаби гуро, нилъер руччабиги малаикзаби, хӀурулгӀинзаби гуро, росабазда гьоркьор лъадиялда кьо дагӀба-рагӀи ккола. Гьеб ккечӀого букӀунаро, кигӀанги цинги саламатал чагӀаз вугецин гьеб букӀунеб жо буго рокъоб, нужеда дидацин нилъ гьелбатла чӀахӀияздаги. ТӀоцебесеб гали, ракӀалде щун, АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Лъан бихьун гьелъ кумек гьабизе буго. КӀиабилеб, аварагас малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀалкӀараб къадаралъ ццин бахараб мехалъ вуцӀцӀун чӀезе. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ва иза гъадиба ахӀадукум фальяскут». Нужер цоясул ццин бахараб мехалъ вуцӀцӀун чӀайила. ХӀадис бицараб буго имам АхӀмадица. Щай гьаб? Цебехун нилъеца бицана. ВуцӀцӀухӀун чӀезе лъангутӀиялъ, росабаз цо гуро, кӀиго гуро, бачӀинахъего лъабго тӀамулеб буго цӀар. ВуцӀцӀухӀун чӀезе кӀунгутӀиялъ, гьаб аварагас гьабуна васият-насихӀат лъангутӀиялъ, чан-чан диналъул вац барщизавун вугев. КӀиялбе дару вуцӀцӀун чӀей, хӀалкӀараб къадаралъ вуцӀцӀун чӀей. ШайтӀаналъ абулеб букӀун нилъеда: абе, цинги хӀакъаб жо дур рахъалда буго, мун витӀарав вуго, къун чӀезе кколаро. Гьаб буго нилъее шайтӀаналъ абулеб жо, амма аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, вуцӀцӀун чӀайила абун, хӀалкӀараб къадар вуцӀцӀун чӀайила. Лъабабилеб. Ццин бахараб мехалъ, нилъеда аварагас малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, бугеб хӀал хисизаби. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Иза гъадиба ахӀадукум ва гьува къаимун, фальяжлис». Нужер цоясул ццин бахун бугонани вахъун чӀун вугеб хӀалалъ, гьев чи гӀодов чӀа. «Фаин загьаба гӀангьу алгъадабу». Гьедин гӀодов чӀараб мехалъ ццин ана, ццин нахъе анани, гьедин букӀинаха, гьеб мехалъги инчӀонани, «ва илла фальязтажигӀ», гьев чи вегайила ракьалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьалъие цо дидаго дандчӀвараб чӀагояб мисал бачинзе бокьун буго. Дида гьаб бихьизегӀан гьаб хӀадис рагӀарабги букӀинчӀо. Цо гӀага-шагараго бищун дагьаб 15 соналъ цебе хӀежалда вугеб заманалъ гьадаб Минаялъул ракьалда лъалебалъаха нужеда доба кидаго букӀана проблема гьаб палаткабазул. Гъоб мехалъги гъодин букӀана гъоб нилъер Дагъистанияздаги цоги цо Северный Кавказалъул республика цӀар абиларо, цӀар нилъее къваригӀун гьечӀо. КӀияздаго гьоркьоб ккана палаткаби сабаблъун жамагӀаталъ цоцалъ араб кӀудияб дагӀба, кӀудияб ахӀи-хӀур ккана доба Минаялда. ТӀаде рачӀана гӀарабал. Дица гӀажаиблъи гьабураб жо, гӀарабаз маслахӀаталъул цинги рагӀи, гьеб жо абичӀо гъол, гьеб абизе лъугьинчӀо, кӀалъазе лъугьинчӀо гъол. Гъоз хӀалкӀвараб яхӀ бахъулеб букӀана кӀиябго рахъалъан чи гӀодов чӀезавизе. ГӀодовги чӀезавуна гъоз. Гьадин гӀодор руссинаруна кӀиялго, нилъералги дол цоялги. Дица гъолъул хадуб гьаб хӀадис рагӀараб мехалъ, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, вахъун чӀун ватани гӀодов чӀайила абун, ццин бахарав чиясда. Дида хадуб бичӀчӀана гъол гӀарабалха, жодолъ кидаго динги букӀарал, цинги диналде рекъон жодор хӀалбихьиги бугел гӀарабаз гьагъаб къагӀидаялъ гӀодор руссинаруна кӀиялго чагӀи, цоцалъ инзе рукӀарал чагӀи. Гьеб буго хадусеб нилъее дару аварагас малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ункъабилеб. Аварагас малъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ццин бахарав чияс каки чурейила. Щиб гъолъие гӀилла? Какиги чурун тӀаде лъим тӀейила дурго бухӀараб черхалде. Кинаб магӀнаялда? Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Иннал гъадаба минаш шайтӀани». Ццин бахъи ккола шайтӀанал чорхолъ багъаризабураб, чорхолъ рекӀизабураб цӀа ккола ццин бахъи. «Ва иннаш шайтӀана хуликъа минан нари». ШайтӀанги бижараб буго цӀадудаса. «Ва иннама тутӀфау нару бил маи». ЦӀа ссинабула лъеца. «Фаиза гъадаба ахӀадукум фалятавалда», нужер цоясул ццин бахъараб заманалъ каки чуре абулеб малъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Равагьу Абу Давудица бицараб буго хӀадис. Щуабилеб, ахирисебги дару, гьеб ккола нилъеда ццин къулчӀиялъул кири хӀисаб гьаби. БукӀуна гӀемер, чанги-чанги букӀуна. Хасго гӀемер букӀунеб жоха, шагьаралда гӀебеде бугони, шагьаралда гуреб бугонаниги гьаб рулалда нахъ гӀодон чӀун вугеб мехалъ, чанги-чанги мекъав вукӀуна чи данде вачӀунев, чанги-чанги гьаб нухги къварид гьабула. Ццин къулчӀизе ккола, къулчӀичӀого щиб гьабилеб? КигӀанго дунго витӀарав вугонаниги гъозе нух кьезе ккола, кьечӀого щиб гьале, данде речӀчӀизейищ инев? Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жуца хӀисаб гьабейила данде щвезе буго кириялъул. Кинаб къагӀидаялъ? ХӀадис буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман казама гъайзан ва гьува къадирун гӀала ан юнфизагьу». Щив чи вугониги жинца ццин къулчӀарав, жинда ццин билълъинабизе кӀолеб букӀаго. Цинги рагӀи абизеги кӀолеб буго асда, кканани квер борхизе кӀолеб буго асда, бокьараб гьабизе кӀолеб буго асда, ццин къулчӀулеб буго Аллагьасе гӀоло. Гьеб мехалъ, دعاه الله سبحانه وتعالى على رؤوس الخلائق يوم القيامة, къиямасеб къоялъ кинабго халкъалда цеве, киналго гӀадамазда цеве, гӀадамазда асул даража бихьизе. Аллагьас гьав ахӀизе вугила, حتى يخيره من الحور العين ما شاء. Ма дуе бокьараб хӀурул гӀин тӀаса йища абизе бугила асда кинабго халкъалда цебе. Доб дуниялалда дуца ццин къулчӀиялъухъ гьаб бугин дуе кири, гьаб бугин даражайила абун. Гьелъул хӀисаб гьабе. Гьаб щуябго рехсарал васигӀат-насихӀатазул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца цояб хӀалтӀизабунани, диналъул вацал, диналъул яцал, ишкал гьечӀого нилъее гьалъ кӀудияб кумек гьабизе буго. Кумек гьабун хӀалбихьун лъарабги буго. Ва ахир гьабун, цо къиса бицине бокьун буго, цо хабар. Гьаб бициналъул мурадги буго, магӀнаги буго, гьаб цо нилъер рокъо гӀемер такрарлъулеб гӀадаб жо буго, гьаб гьалда борцун, цо нилъерго гьабулеб жо борцинзе букӀине. Цо цевехун вукӀарав салафус-салихӀиназул цоясул букӀана кутакалда берцинаб чу, цӀакъ жинде кутакалда бокьизеги бокьулеб. Цо къоялъ рокъове щвараб заманалъ асда гъоб чу батулеб буго лъабго хӀетӀеялда бахъун чӀун. Ай, цо хӀетӀе гӀодов лъезе кӀолареб хӀалалъ унтун букӀана гъолъул. Гьеб мехалъ гьас цӀехолеб буго лагъасда: «Гьаб дир гьаб чуялъе лъица гьаб жо гьабураб?» Лагъас абулеб буго: «Жинца гьабунила». «Щай гьабураб?» «Дуе квешизе гьабунила. Дур мун ургъалилъе ккезавизе. БукӀун батилаха, ас тӀад захӀматаб хӀалтӀищ ас тӀад къалеб букӀараб, щиб букӀун батаниги, дуе квешизе гьабураб бугин», абулеб буго ас. Гьанже гьасул данде жаваб кинаб букӀараб? Хал гьабе гьас ццин къулчӀулеб къагӀида. Гьас абулеб буго: «Гьаб дир ццин бахъизелъун гӀололъун шайтӀаналъ дуда амру гьабураб шайтӀаналъе, шайтӀаналъул дица ццин бахъизабила. Мун Аллагьасе гӀололъун тархан гьавурав вуго, гьаб чуги дуе кьолеб буго», абун абулеб буго гъов чияс. Гьанже гьаб мисал борцин нилъер рукъалъул мисалалда. Мисалалъе, ккола рокъоб. ЧӀужуялъ лъачӀого, бокьун гуро, ургъун гуро, бекула тӀагӀел рукъалъул. Хириябги букӀина гъоб тӀагӀел. Яги, мисалалъе, дур рокъор ругел лъималаз, цинги гӀакълу гьечӀолъиялъ, бичӀчӀи, лъай гьечӀолъиялъ дур цо лъикӀаб алат хвезабуна. Нилъеца щиб гьабулеб? Рукъ тӀаде бахъинабула, ахӀи-хӀур гьабула, чӀужуялъеги гьабула, лъималазеги гьабула. Гьанже хӀисаб гьабе дов чиясул. Дов чиясе гьадаб чуялъул хӀетӀе унтизаби дос ургъунго гьабураб букӀана. ЧӀужуялъ лъачӀого бекараб буго. Лъималаз гӀакълу гьечӀолъиялъ, бичӀчӀи гьечӀолъиялъ хвезабураб буго. Дов чияс ццин къулчӀана, нилъеца рукъ тӀаде бахъинабулеб буго, лъачӀого гьабураб букӀун бугеб хӀалалъ. КӀияздаго гьоркьоб кӀудияб хъахӀалдаги чӀегӀералдаги гьоркьоб батӀалъиги буго. Элъ, диналъул вацал, жинго диналъул яцал, батӀалъи щибха, киналго бусурбаби. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, къуват кьеги гьаб какараб тӀабигӀат, ццин. къинабизе, гьаб къулчӀизе, кинабго лъугьуне толеб жо Аллагьасул хӀукму-къадарда букӀин къабулги гьабун, гьелде сабур гьабизе циналде. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.